Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a laˇ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ le. Shaˉ g'awˬ chehˇ ve yoˬ le. Nyi ma shiˍ deˆ leh shaˉ g'awˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, chi ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ ga laˇ leh maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw maˇ hpehꞈ lawˬ le. Chaw maˇ hpehꞈ ve hk'oˆ kaꞈ le leh, ngaˬ hui chaw a shaꞈ teꞈ chehˇ maˇ g'a lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh, chaw hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ neˇ jaˇ peuˬ mehˍ le. Awˬ ha hpu ve awˬ co-e gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve awˬ co-e gaˬ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Mawꞈ k'aw ceh tiˉ haꞈ yuˬ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htawˇ nawˬ nehˬ maˇ geh maˇ chehˇ lawˬ le. Nehˬ maˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yuˬ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kaꞈ nawˬ ngaˬ hui geh lo chehˇ ve lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui te maˇ g'a kuiˬ, ngaˬ hui dawˇ maˇ g'a kuiˬ kaꞈ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ g'a te g'a leh k'oˆ g'a yaw g'a ve lawˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ yaꞈ shawˉ htaˇ hk'awꞈ naˍ liꞈ htaˇ, ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo mehˆ cuˉ chehˇ ve, ngaˬ mehˆ cuˉ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo mawˬ laˇ ve le. A loˬ, mvuhˇ naw ma nuˇ ve k'oˆ lehˬ, naˆ tuˉ naˆ huiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˆ tuˉ naˆ huiˍ hpehꞈ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ, nuˇ mvuhˇ naw ma lo naˆ tuˉ naˆ huiˍ kuiˬ lo ponˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'euˆ baˬ leh te maˍ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ponˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ponˬ toˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ nyi ma hk'aw lo biˇ tawˆ la ve le. Nyi ma hk'aw biˇ tawˆ la laˇ ve, miˬguiˬ chi ve chiˆ jaˇ leh, aˬ miˍ toˍ baˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw lo oˇ hk'e te dawˇ tawˆ la laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi lehˬ aˬ miˍ toˍ baˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ k'oˆ chehˇ ve le. Saˍ laˍ lonˉ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'awꞈ lehˬ chiˆ jaˇ tuˬ yoˬ ce le. Chiˆ jaˇ tuˬ yoˬ ce, awˬ miˇ awˬ miˇ k'o aˬ miˍ, miˬguiˬ chi kiˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ haˉ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh, teˇ haˉ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve yoˬ ce le. Yawˇ co ha hpawˇ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve yoˬ ce. Yawˇ awˬ to te taˆ e leh, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh te toˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ chi lehˬ awˬ yanˇ lehˬ la paˇ neˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ taˇ te k'ai chehˇ loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpfuhˇ k'awꞈ la loˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ nawˬ nehˬ maˉ geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ nyi daꞈ piˇ ve, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ piˇ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve htawˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ piˇ ve le. Ga daꞈ nyi daꞈ piˇ g'a ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ le. Aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ bon lawˬ chehˇ ve awˬ kuˬ chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ le le le, ngaˬ hui naˇ maˇ shaˍ kaˍ te chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, nawˇ ma mvuhˇmiˬ ceh hk'aw hk'aw chehˇ ve naˍ maˇ shiˍ, Laˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve oˇ kaꞈ chehˇ leh, chehˇ kuiˬ hk'aw hk'aw chehˇ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ le. Awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ leh teˇ geh teˇ haˉ le le mawˬ daꞈ leh, teˇ geh naˇ maˇ shaˍ kaˍ te chehˇ ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo chehˇ leh te chehˇ ve htawˇ, teˇ geh mi taˍ leh naꞈ uˉ g'a te daꞈ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, bon lawˬ g'a ve chi lehˬ anˇ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw chi hpaw laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ lehˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ kaꞈ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ awˬ g'aˇ chi hk'e te pehꞈ laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpawˇ k'awꞈ la loˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ iˉ kaˆ lawˬ poˍ awˬ hk'aw lo suhˆ cehˬ hk'a leˇ te leh hk'a dehꞈ huˉ yeˬ piˇ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ teˇ shawˉ le le piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, chi hk'e te saˍ laꞈ lonˉ chi hk'e te maˍ piˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, teˇ nyi k'o lehˬ dawˇ nyi leh g'aꞈ maˇ mi-o mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ htaˇ dawˇ nyi loˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpawˇ k'awꞈ la loˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi k'o ngaˬ hui ca dawˇ leh maˇ mi puiˉ-a le. Miˬguiˬ chi ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve le, liꞈ yuˬ ve chaw i jaˇ lawˬ ceˇ le. Suhˉ jehˬ tuˬ ve chaw maˇ jaˇ lawˬ ceˇ le. Oˇ, maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ k'ai ve chaw maˇ jaˇ lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Te leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ huˉ yeˬ piˇ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ shawˉ le le teˇ haˉ le le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ htawˇ yawˇ Liꞈ hpu liˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu taw g'aw leh awˬ g'aˇ chi shehˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ maˇ puiˉ daꞈ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai leh maˇ k'oˆ maˍ laˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ yaw maˇ piˇ le. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ ve awˬ to nyi ma Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ i shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo hkeh leˇ chiˇ baˬ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpeꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ miˇ htawˇ yaꞈ nyi nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpeꞈ taˍ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ lehˬ nawˬ maˇ ga laˇ k'o, yaˇ miˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ mehˍ. Teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ yaw maˇ piˇ. A pa Yeˍsuˆ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi lehˬ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ maˇ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu maˇ shehˍ k'ai leh maˇ ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˉ yawˬ maˇ piˉ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shehˍ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ k'oˆ piˉ yawˬ piˉ tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ve video chi htaꞈ hk'a na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naˍ paw hpaw piˇ, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ leh, yaˇ miˇ k'oˆ maˇ chi yawˬ maˇ chi kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ-oˆ k'oˆ leh, na paˍ na ma teˇ hpaˍ leh yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shehˍ k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve awˉ lawˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ eˍ ve 5 maˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ eˍ ve 5 maˬ, ka naˆ ehˉ 22 leh 23 yoˬ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ eˍ ve 5 maˬ, ka naˆ ehˉ 22 leh 23 yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, ha pehˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ ce. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te tehꞈ, maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw ponˬ laˬ htaˇ k'o le, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui daꞈ la kehˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve yoˬ ce k'o maˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ la ve htaꞈ, nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ le, hk'aˬ hk'e k'ai le le, ha pehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ ce le. Ha pehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, shu htaꞈ ha k'aˉ ve le, shu htaꞈ ga piˇ piˇ, ga piˇ piˇ ve le, shu htaꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˍ puiˉ puiˉ ve le, shu htaꞈ awˬ g'aˇ puiˉ puiˉ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ puiˉ ve chaw yoˬ le. Ha pehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh dawˇ sha ve chi lehˬ, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ htawˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh dawˇ sha gawˬ leh cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi kaꞈ le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca k'oˆ daꞈ ca yaw daꞈ kaꞈ le, teˇ hkui tiˉ nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ha k'aˉ puiˉ ve chi lehˬ le, shu aˬ htoꞈ htoꞈ ma ca te chehˇ laˇ k'o le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ ga piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve le. Shu naˬ naˬ naw naw te laˇ k'o, ga piˇ gaˇ ve le. Shu meuꞈ ve kaˇ ve mawˬ k'o, caꞈ piˇ taw piˇ gaˇ ve le. Shu loˍ chehˇ cuˉ chehˇ ve htaꞈ nehˬ maˇ ga piˇ gaˇ ve nyi ma, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ tawˆ la ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ heh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ, ha pehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te tehꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ce le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te biˇ, te biˇ la cawˇ ve yoˬ. Te biˇ g'a cawˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e te leh ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ eˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 6 maˬ ka naˆ ehˉ 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ lehˬ, yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˇ ca-oˬ ce. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha pehˇ ve nyi ma cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ hteˇ leh cawˇ leh te chehˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ, ngaˬ hui ve awˬ to maˇ heˆ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi awˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hteˇ leh cawˇ leh ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui te puiˉ ve nyi ma tawˆ la ve yoˬ le. Chaw haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chi lehˬ, shu htaꞈ hkawehˉ piˇ ve le. Shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ piˇ ve, shu htaꞈ te luˬ gaˇ ve le. Shu awˬ pon maˇ heˆ heˆ ve ca k'oˆ piˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, haꞈ pehnˇ ve chi maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ maˇ heˆ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve nyi ma chi cawˬ la htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh, haꞈ pehnˇ ve chi biˇ la piˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yuˬ leh haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ lo k'ai tuˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ lawˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 14 leh ka naˆ-e 6 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve kaꞈ yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ k'aˉ puiˉ ve kaꞈ yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ha lehˬ puiˉ ve kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve leh haꞈ k'aˉ puiˉ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ ceuˬ chi, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le biˇ la-oˬ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve htawˇ le, yawˇ htaꞈ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a sha sha k'ai g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ yaꞈ k'aw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi k'oˆ ma le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh le, yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ lo maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ, maˇ g'a loꞈ-e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, mawˬ kaꞈ maˇ g'a mawˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon, yawˇ liˆ yuˬ taˍ ve chaw awˬ pon le. Chi kaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 15, ka naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ liˆ yuˬ ve maˇ heˆ ce. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ liˆ yuˬ ve yoˬ ce. Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ la, awˬ shiˍ nawꞈ la leh yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ hui htaꞈ liˆ teh taˍ ve yoˬ ce. Hk'e te leh, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa geh nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ liˆ yuˬ taˍ ve yoˬ ce. G'uiˬsha yawˇ liˆ yuˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkawˇ na leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ liˇ yuˬ taˍ ve kaꞈ yawˇ maˍ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ nawˬ nehˬ maˉ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ hk'a suhˍ cehˬ tiˉ k'ai chehˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ liˇ yuˬ taˍ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ liˇ yuˬ ve maˇ heˆ ce le. Yeˍsuˆ yawˇ hk'a liˇ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ kuˬ hk'aw laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ mawˇ miˬ lo chehˇ taˍ ve le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha liˇ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, yawˇ hui bon lawˬ a laˇ k'o, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu tawˇ yaw piˇ ve k'oˆ leh, zuhꞈ maˇ mawˬ ve k'oˆ leh, awˬ ha awˬ hk'aw lo mawˬ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ haˉ le le oˇ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha liˇ yuˬ piˇ taˍ ve chaw maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw maˇ heˆ k'o lehˬ, mawˬ gaˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ law mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ nehˬ maˉ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve maˇ heˆ k'o lehˬ le, ngaˬ hui chaw yawˇ liˇ yuˬ taˍ ve chaw maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui mawˬ gaˇ leh hk'aˬ hk'e tawˉ kaꞈ maˇ mawˬ lawˬ le. Ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve kaꞈ maˇ g'a kaˇ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ liˇ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui ve saˍ laˍ lonˉ kaꞈ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha liˇ yuˬ taˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ liꞈ teˇ mehˉ kaꞈ maˇ shiˍ htawˇ le, yawˇ lehˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ awˬ tawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ liꞈ maˇ shiˍ ceˇ, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, yawˇ teˇ shawˉ ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'e te leh, awˬ ha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ha lehˬ ve bon hkawˇ te aˉ k'o, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, saˍ laˍ lonˉ chi geh ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ bon lawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇ naw tcuh yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ liˇ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ le. Chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ kaꞈ gu na-e piˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ ha awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ piˇ ve yoˬ le. Naˍ paw awˬ hk'aw lo kaꞈ kaˇ piˇ ve yoˬ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ pawˍ piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu kanˉ te ve htaꞈ pa taw le, chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ cawˬ k'ai taˇ ve k'ai cawˬ lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kawˆ chehˇ ve lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ g'aˇ tiˉ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui chaw ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, oˇ awˬ ha hk'aw ca nyi aˉ leh, awˬ ha hk'aw ve Yeˍsuˆ teˇ hpaˍ awˬ ha oˇ ve ca nyi aˉ leh yonˍ ve kaꞈ cawˬ lawˬ le. Ngaˬ hui maˇ yonˍ yonˍ te leh, ngaˬ hui maˇ mawˬ mawˬ te leh yonˍ ve chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ Htoˉmaꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ g'a htawˇ nyi maˇ g'a shonˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ yonˍ ve yoˬ ce le. Hk'e te leh miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o, oˇ awˬ ha hk'aw maˇ mawˬ ve k'o maˇ yonˍ law le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ ha hk'aw mawˬ taˉ leh yonˍ ve kaꞈ cawˬ law le. Teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ mawˬ, maˇ mawˬ mawˬ kaꞈ yonˍ ve kaꞈ cawˬ law le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ ha hpeꞈ maˍ piˇ ve kaꞈ cawˬ law le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve leh ha lehˬ ve bon hkawˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ lawˬ le. Chi teˇ taw ehˉ g'aw nyi shaˍ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˆ ehˉ 15. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Awˬ yanˇ biˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve mawˇ miˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpawˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ tehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve mawˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ ceˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve mawˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e ceˇ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, na yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpawˇ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ loˬ le. Baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ leh, hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la tuˬ yoˬ le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Yoˇhanˬ geh baˆtiˆsaˬ hkanˍ htaˇ le, yawˇ iˉ kaˆ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo yehˬ miˉ hpaw leh aˉ peꞈ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ k'aˉ hk'oˆ lo na la ve yoˬ ceˇ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yonˍ leh haꞈ yuˬ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, maˇ shonˇ taˍ law mehˍ le. Teˇ nyi k'o le, awˬ hpfuhˇ k'awꞈ g'a laꞈ shawˍ k'awꞈ g'a shawˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, a shu yawˇ a loˍ, a shu yawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ, a shu yawˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teh aˉ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve mawˇ miˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ awˬ lawn mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw lehˬ, G'uiˬsha ve mawˇ miˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ gaˇ kuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi suhˉ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le, yaˇ miˇ ve video chi htaꞈ hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, miˬguiˬ vaˇ kuiˬ lo chehˇ, miˬguiˬ vaˇ kuiˬ lo ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, bon naꞈ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Aˍmenˍ.